are rushing Ispirit sizothwebula This esi. spirit is here to just Umoya abduct you. uzothwebula la. It's a spirit that has come to take you. What about zonke into What usibhaleleyo? about the things you have written Umoya down? uzokuthwebula. This spirit is here to take you. Come on. Yes, come. Yabona umuntu See lana. this spirit I'm dealing with here. Zonke lezi zinto All of the ezibhalwe things that was written there zincane They are kunale. small than the one. Abathakathi bayithakethe uthwetyulwa. to be taken. Lo moya undukhupha This bakuwe. spirit I'm taking out from Moya you. bafuna ukuthwebula. They wanted to take you. Ufuna ukuthwebula. They want to take you. sebenzisa ngoba uthi sisi ndilibela into enye engayibhalanga apha ezumbambe esuswini my father uthi apha esuswini kukho into ezihambayo iqala kule khona lento ihamba kabuhlungu apha esuswini ngokuba my father ndiyamangaliswa xa usithi umbamba apha esuswini wathi akayibhalanga nyhani my father utshilo wathi andiyibhalanga ndiyilibele ugqibotsho. Yes. Yena ufuna ube careful kakhulu ngayo. La moya obugqwirha uthwebulayo. Spirit of witchcraft that takes. Yes. Yena phambi kakhulu bakuthakele ngala moya okuthwebulayo. Spirit of taking. So yes, ukhulule kula Jesus moya. has delivered you from that spirit. Yes. Man of God, Stand on your feet. ubhuti uthe ezumthandazela man of God engayibhalanga lonto. Funeka uqaphele sine languages ezithoba sinosasi we have two nobhuti. languages of Ubhuti sisters lo and usecaleni kwami. Ubhuti lusecaleni kwam man of God uyinyukhama uyaqala uzapha enkonzweni. Ubone kuye man of God umoya wokuthwetyulwa. Wathi okukuthwetyulwa man of God uyayiconfirma lonto even nomuntu aze naye. Kuthiwa ebusuku uyakwazi uvuka phaphazele abaleke ebusuku. Baphe bande base nabani. Come. Babaze kufana msinyane fast. Wathi ndifuna ke ndive kancinci lapha kuye ubhuti. Kawuphinde qala. Repeat first. Man of God Bathini? uthe umoya kaThixo man of God ezuthetha naye wathi wena ubona ukuthwetyulwa ngaphezulu kwala ibhalileyo yona into but wena ubona ukuthwetyulwa. Ubhale ntoni yena ba? What did he write there? Sisize la umuntu So that we can usijoyinelayo. help the person joining us live. Ufika yena namhlanje. And Ubhale the ntoni yena? newcomer, what did he write down? Bebhale blood pressure my father wabhala headache Okay. wabhala chest pain. Okay. But my father ezumthandazela uthe ndiyazibona ezi zona zibhalwe kodwa but kwengaphezulu kwezi ukuthwetyulwa. Bona ukuthwetyulwa. Man of God uyayivuma lonto. Kuthiwa uyavuka ubhuti ezanzulwini zobusuku abaleke. Uyavuka Elele man of God. hayi bazalwane Ifemeli ifuneka awuqhabele nje uba accurate kamoya ingcwele. See this thing. Iphepha brother. lakhe Where is his paper? Nali man of God. Nali libhaliwe high blood pressure. ngicela ujonge kwicamera. Face it to the camera. Check camera come closer. Camera, Sondel. Kwabhalwa headache no chest pain. But into emangalisayo man of God ezufike kuye man of God uthe ndiyazibona zonke ezibhalwe akweli phepha kodwa leyo nandiyibonayo yokuthwetyulwa ingaphezulu kwezi. Wayivuma ubhuti lonto uba ebusuku uyavuka ngo2 abaleke ezibana ngokwezekapa uziswe yilo meko. Holy Spirit, nothing. Ayikho. Nothing. Sifuna uva man of God apha kuye ubhuti ba okuthwetyulwa kuye kwenzeke ntoni xa ehleli yedwa. Kawuconfirm ndoda ithini le nto? Confirm. No, into enzekayo sometimes ngeke ndifika ehokini yami apho ndihlala khona ndifike ingathi like ukhona umuntu okhoyo. Like there's someone in my room. Yeah, net ndacima isibane ukhona Switch la off the lights. ukhona la moya ukhoyo It's like there's that spirit there. ufumase ba ngokundileleyo Like as kuno I'm into sleeping. ezingathi ziyandikrwebha Like pha. there's something And then still kuyahitisha stretching. kwalapha endlini And there's kushushu. heatness So in the nathi house. into most of the time Most of ebendiyiqaphela. the time that is what I would notice. So mawusendlini So when you are at home, ufike endlini let's You let's come go home. so deeper. Let's go so deeper with this. Umoya kaThixo kumuthi Because the apha. Spirit of God said to Silanda me, nomoya uthwetyulwa kwakhe. spirit of being taken away. Yeah. So mawusendlini kuba So when you're at khona home, there is umuntu engathi yambona. a person like you're And seeing then someone. benzima ulala kule ndlu. And then it's Yes. difficult for you to sleep. Like previous week bendingathi Like like if I get ngiyambona Pele, it's like I was seeing this khona person. apha endlini. Like this person is here. Ukhalisela umculo ngondlele yabe. He's making music. Xa kufika umuntu ke ngoku then bathi abamboni. And then when someone comes, it's like they don't see this person, they say. Ngaba ngoko
inoba ngoku na 2 weeks or 1 week I have ningasahlali 1 pha week, because 2 weeks not kune living You there. mean iwork yakho You yewancama mean you wayishiya? left your Ishiyile ngoba share. nisahlali kuyo. I left it. Look. Hayi hayi. Yendoda. Ufuna ngicela ndinithetha kuwe You want to tell me inyani. what I was saying Yes, is sir. true. As a result uze up ndisiya yotesta for i-blood test. I went to Ayo test nto for the blood bendicinga test. le high blood Yeah, pressure. high Ayo nto blood. bendiyicinga It's engqondweni not something I yam thought in uyitesta. my mind. Cha ibiyinto ibiqhubekeka It's each something and that was every day. continuing I each think and every about day. 3 days. 3 Kukhona days. ivoice There's endihlebelayo. this voice that Bawushekelwe whispers to 2 me. days ngokuyotest i-blood 2 days, pressure. go and Up until check your blood up test. until ke ngoku Up ke until last day ke ngoku the I last think day, bendihleli neetshomi zam I was with my zisela. friends drinking, But mna ndandingaseli the but I whole was not day. drinking. Then I think ndifike endlini ngo-12 I o'clock came home because 12 ndoyika o'clock laa nto because I was ikoma afraid ipha of that. endlini. That is Xa in the ndifike house. endlini naba When I kandigqibe came to my nge-5 house, minutes I kwakhona just into 5 enyuka minutes, apha something went up eza here so. that And comes then like ke this. ngoku laa nto yanyanzeleka uba mandiye ndileqe ke ngoku emotweni then Caused me to ndileqiswe go to the esibhedlele. car and been taken to the Then xa hospital. ndifika kwi-hospital When I ke come ngoku to the ndafika ke ngoku hospital, kusithiwa babona i-high blood They told me pressure. that they saw high blood pressure. But before But phambi kokuba ube kanti uyofumana You uvavanya went to be le blood tested pressure of the blood pressure. bekukhona lo moya uthi there was this ushekelwe spirit yi-2 that days. says, you are Kukhona left with 2 ilizwi days. like There's andiphuphi a way liyandihlebela apha that endleleni whispers but to nalaa ndawo me. yozelayo. No, wena mntu ovela uphakama who uyotest stands up HIV for AIDS test HIV and and AIDS. then ubuye kuthiwa And then ikhona you say kuwe. that is there. Funda apha ke ngoku. Learn from here now. Lo moya This uthi spirit says, ushekelwe yi-2 days. you are left with 2 Hamba days. ngotesta. Go and test. Obviously lo moya iyayazi Obviously, ubana sebeke spirit phaya knows ubana that uzokuthiwa there's une place high there. blood They will pressure. say that he has high blood pressure. You know, sometimes abantu naxa Sometimes people, nabazalwane can banotice. even brethren, I would notice. When you talk about this, not was We high talk about blood these things pressure. of high blood pressure. Zezinye zezifo okanye One zizigulo. of the sicknesses Usathana akwazi that ukuzihide the so devil quick is kuzo. able to hide himself in. Ngoba ziyakwazi udevelopeka Because they can be developed nangongalala ebusuku even by not sleeping at night, nangocinga even by thinking, nangoba busy by kakhulu. being busy. Jongena xa befuna umthwebula Check but no how no they wanted go to take there him away. They uyo said, check go bona there ntoni and na. check yourself what you have. Enyabo They are makabuye yini able ezixelele uba hey to come back saying ndiyagula that I'm sick. ndiyagula I'm ndingasweleka sick. anytime. I could die anytime. Man of God, we have our brother beside us, and he came here today, man of God, and he's written in his paper, prayer request, that he wants healing from high blood pressure, chest pain, and also headache. By the Spirit of God, when you attended him, man of God, you said more than what is written down here. I'm seeing something that the witches want to do. They want to take you, they want to adapt you. And you confirmed that, man of God. That's the reason why he even came to Cape Town. It was because at night, when he sleeps alone in his house, well, yes, you'll have goosebumps, man of God, and wake up and run off. And sometimes when he enters his house, it will be as if there are people with him in the house. When he's sleeping, we'll hear this person again playing music. But when he comes, he invites another person to come to his house, they can't hear it. He left his house for the past 3 weeks. He has not been going to his own house. And also, man of God, you said that the reason why he went to go test the high blood pressure, it is because this voice was telling him that you have to go test in 2 days. 2 days you go test your high blood pressure. And he left his house and went to drink because he did not want to hear this voice speaking with him. And when he came back to his house, man of God, he felt like something was coming up his chest, and he quickly ran to the clinic. When he went to the clinic, they told him that indeed he has high blood pressure. Oh, come on, ngawushayela izisana singahlala For phansi. Jesus, Wow. may be seated. Okay, aba bahamba naye ngamanqina. Niyayazi le nto. Come guys. Cela nize bhuti wami. Aba nihamba naye ningamanqina ale nto siyikhulumayo. Niyayazi le Bhuti nto ngabe uyayazi siyikhuluma le nto ngayo. ithethwe yiman Do of you know God. what the man of God said? Kumhlobo Umzala wakho. wakho. Umzala kangubani kuye? Ngumntakwethu tata. Okay. Oh, nawe unalo ulwazi lale nto. You have knowledge of this. Ngumdala apha ekhaya I'm the ndifike eldest. kule cawa ipheleyo nje bendisuka apha ngecawa. Kufowuna usisi lapha naye ngumvulo. Uthi abaxakwanga ngumntana pha unyuka sehle uthi kunento ezimkhawulelayo ezimleqayo uba makakhawuleze afike emasoseni ngoku. Usisi Wamomdala. Uba makakhawuleze ngoku. Mandkhawuleze ngoku ngomvulo ndize ngoku umfana uxakile. Wesendwese kuthiwa bebesemhambise emagqirheni but uba ngaya isibuyi iwesi lena.
aphinde aye ngomso isibuya iwesi lento. So sisebengena apha Athi emadolweni. ngenxa yobuPastor Sam khona apho kula yathi ndihlala khona ndathi uThixo okusalayo undibonisile lento. Mandithathe lo muntu uzawuthatha isandla sikaThixo singabhatalelwa mali abeke phezu komntana ukwazi baphila umntana. Ebethi uPastor Sam Thembe exakekela ibandla ndimlinde ukuya kwakhe ndithi tata nansi lento uthi umntana imvukile athi mandibeke isandla nje bendingumuntu ofonela kuye nje phezu kwakhe ithomalane uthi lento xa izawuqala iqala ngento engathi iminyike egqogqa inhloko yakhe emveni koko akazuthethwa lento siyithethayo apha endlini uthethe zakhe and then akalala ebusuku uthi kukhona abantu abamkhwazayo. So ndathi Pastor Sam ndiyabulela tata ngondikhombisa kule ndawo ukwazile usister wami nam ikwazi uyibona indawo enamandla kaThixo ndamthandazela umntana namhlanje uyaphila kambe umama wakhe bese sithi uyamncama umsemaXhoseni ndithi umsondeza kanye kule ndawo bambizela kuyo kuba lento iqala ngamntaneni yayiqalanga kuye iqale emntaneni wakhe umntana wakhe besandonyuka apha kuDisemba ufike endlini yakhe emveni koko khangaphinde onwabe okini yakhe umntana wakhe ngoku umntana kabhuti lo umke nomama umntana You mean lento iqale yenzeke emntaneni wakhe? lento ize mandithi ngokuza kwayo ngokuba ibe wesi ngamandla isuka umntana emaXhoseni wafikela kuye okini yakhe apha ehokini yakhe kwenzeka imimangaliso umntana akalali ulila ubusuku bonke uze kanti le nto izovela kutata wemka umntana nomama wakhe ubheke emaXhoseni uhlala eLady Frey kuthiwa ngondithetha nawe akalila umntana eLady Frey ukhonzwa kulaa ndawo kanye athwaliswe kuyinto uba makayizise kutata wakhe umntana ngoku unyanzeleke uba makathunyelwe ekhaya apho siyivale khona sithi asinothatha umntana imse emaXhoseni ifuna incwaba uba mandingcwabe thathani umntana nimse emaXhoseni zawuthatha umntana ndimse ku-Man of God nango umntana ndimvethile. Oh, come on, shout, let's shout, hallelujah. Glorify Jesus, hallelujah. Oh my God. Father, siyabule. So you mean lendo sikhuluma ngayo deep This thing is so deep. Amen. So it's fun. Let me ndenze ixesha before ndiyambe. Let me make time before I leave. I will meet with all of Wenzani you. uyaqhuba? What do you do? Are you driving? Code 14 driver but This is so dangerous. hallelujah Hlala kuThixo ndoda. Hlala kuYesu. I will say, Isombululo sifumene. you have found the solution but now. now I'm no longer working now. Isombululo sifumene You have namhlanje. found the solution today. Uphelisiwe. Amen Mfundisi. All right. Come on, shout and hallelujah. Glorify Jesus. apha ecaleni kwam my father ebelapha ngalamini yeChristmas man of God ebelapha ngolesihlanu ezibana ngolesine ezibana namhlanje kuyiSunday man of God uthe xa ufika kuye man of God ezibabephethe iphepha eyinyukama ngeChristmas my father iphepha lakhe ke belibhalwe i-high blood i-chest pains ne-headache my father but umoya kaThixo wona wathi ngaphezu kwezinto zibhalwe apha kweli phepha mna ndibona ukuthwetyulwa kuwe man of God uye wayingqina ubhuti loo nto kunye nefemeli yakhe besithi abalali ngothu uyabhribhrizela ubhuti abeligeza lentambo ebona abantu ehokini yakhe man of God wayishiya wayincama tu esoyikulala kuyo my father ndiza kulaa mntu ke ngokunala mbuzo obana ude wathini ubhuti lo bengalali ivine ehokini yakhe man of God le meko bekuyo ubhuti ibinzima kakhulu uthi wahambile amagqirha uzinikiwe ibhotile ayiseli iphele ayipheli le meko uthe afika apha ecaweni man of God wamthandazela oh my God sifuna uva kuye babhuti ezibabungalale ehokini yakho ibandla belivile abalive bebeyivile loo nto kuye kwenzeka ntoni after usuku apha ngolesihlanu
uthandazelwe man of God. Ezibaba ungalali kula hoki ubona izinto. Okay maniqale ndibulise kodata ndibulise komama ndibulise kulutsha neSunday school ngelihle igama lenkosi engesu Kristu amen. Njengoba besetshilo ke umama igama lami ndinguZolani fanele nami ndinguMankayi ndihlala lapha eCrayfondini. Bendingumuntu apho beyivictim kaSathana. Kodwa ke ngomhla we25 kaDisemba 2025 ndiye ndaphakama ndeza apha enkonzweni. Ufika kwami ke apha enkonzweni ndifike ndingumuntu ebegula kakhulu. Bendingumuntu obenento eninyukayo apha esifubeni ifika apha emqaleni bengathi izanivala. Ndingumuntu onento ezindihambayo apha enhloko ngathi yiminyiki then zinyuke xa zifika apha ebuchotsheni benhloko zifike ndibe ngathi ndibethelela isikhonkwane ndingakwazi nokucinga. So bendingumuntu apha abantu bebendibona ngongathi ngumuntu ophambanayo ngoba bendingathethi le ithethwayo and bendibona into zami ndedwa. So ubrother wami bengalali ke ebusuku bendihlala naye ngenxa yokuba ndimke emkhukhwini wami ngesizathu sokuba umkhukhu wami bendithi kanti ngena kuwo ndifike utshisa ngaphakathi kube ngathi kunento ezithethayo so bekungalaleki ndapha ndiwushiya ndiyolala kokabhuti wami. So ubhuti wami ke naye bendingamlalisi ke ebusuku ndisiva abantu abandibizayo nezinto ezindikhwazayo. Cha ke ngenxa yomoya kaThixo ke kuye kwakhona ke ubrother wami cousin brother wami nanke ebheke enxiba isikipha esigreen. Wathi hey mntakwethu njengoba kudala uhanjiswa amagqirha ungekho nto uyibonayo ndicela uba ke sihambe ke siye eBellville khona inkonzo ekhoyo apha. So ndithe xa ndifika apha ndadibana notata umfundisi ndigula ndinjalo wandithandazela uman of God wandibeka isandla watsho ke kum wathi ubona ukuthwetyulwa of which ke nyani ke nami ngohlobo ndibona ngalo inoba bekuyiyo ke loo nto leyo. Ndithe xa ndiphuma apha ecaweni ndiphume ndifresh apha ndingeva nix wonke lo mahlaba ebephelile inhloko ibingekho laa nto ibilapha esifubeni ndiphume ingekho apha. Kangiba ndithe xa ndifika endlini xa ndisuka apha enkonzweni ndiphume nje apha ndalala ngeso following day ndavuka ekuseni ndathi mandiye kule ndlu kanye le inengxaki. Ndifike ndathatha ibhedi ndaguqulula yonke into ndaklina apha kwaklina emveni koko ndahlala apha ndathi namhlanje ndizawulala kule ndlu no matter what happens. Wow. Come on, silence is Jesus. Oh my God. Usukela mhla ndaza apha enkonzweni ndamkela uYesu ndisalala kulaa ndlu yam kunanamhlanje akukho nento endiphazamisayo ndilala ndibe ngathi ndilusana amen. Come on, silence is glory to Jesus. Shout Jesus. Wow. English, come let's Man of God, we have sit down. We have a newcomer that came here on the 25th of December, which was on Thursday. He came to church and he was a person who was having a headache and he wrote down all the sicknesses that he had. And man of God, but when you touch him, you said, beyond what is written down in this paper, I am seeing something. The witches want to abduct you right now. And I'm seeing that a man of God will deliver his life. He used to be a person, whenever he was sleeping, you will wake up hearing voices. In his own shack, he left it for the past few weeks. He has not been sleeping in his shack, in his house. He has ran away to his brother's place because of this situation. Inside his house, he'll hear voices, and while he's sleeping, we'll hear someone playing music. And when he wakes up, no one sees the other person. Wow. It's only him. And he will feel things moving like worms in his head. And it'll be as if they're putting a nail down here in top of his head. And you will feel like something is going up from his stomach to up his chest and into his throat, blocking his airways. He came to church being a person who was suffering, like who was tormented like that. After the man of God prayed for him, he said that he left here on the 25th. He was free. Every pain was filling his body. It was gone. Oh, come on, child, let's sing hallelujah. He also, as a person who was not sleeping because he would wake up in the middle of night and run saying he's hearing voices. But ever since he came here on the 25th, he has been sleeping like a baby. And then the following day, he went back to his shack and he went there, he cleaned.
He slept there. He's been sleeping there ever since then. We glorify Jesus. Come on, shayel Jesus, hallelujah. Wow. Oy, ilando la bensi ndibona iqhuba le. Yes, man of God. Yes, amen. So ufuna uqhuba le boop boop boop. Bendiqhuba zona but I now was- ndaphelelwa ngumsebenzi ngoSeptember. I lost my job in September. Why umsebenzi uphelile ngeSeptember? Why did the job end? I think into eyandenza ndiphelele umsebenzi ndaye ndafikwa ngumoya kaSathane. I It was think the it was 12th. on the 1st of September. On the Ndaphuma endlini ndizixelele into yoba ngaba today I if told my- i-supervisor yam izawuthetha into If I then supervisor ndizayikhupha some- ngapha kwesiporo. Nyhani ke We'll ndakloka fight. in ndangena then around 9 o'clock Around then 9 ndafika o'clock. i-supervisor yandinika i-instruction as normal. Gave me the instructions So as after well. indinike instruction ba Zolani ngicela wenza into ethile ngexesha After he gave me elithile instruction to do then this and by that. this time ndicela uba ube ugqibile ukwenza By loo this nto. time, you So can't- mna ndaba ne-question ndathi had a question ndingakunika le truck will you able to do that up Uzokwazi- until that time then Uye wazothi ke kulaa ngoku yena Zolani are you disrespecting me Yeah, then mna ndathi disrespecting. yes Ndathi- so what do you know that I will take you to the HR What about then Yalma ndathi HR? mna I don't care That I don't so ke care. ngoku wahamba wayondiripota ku-HR uba mna ndiye ndamdisrespecta They reported then me. after that ndabizwa for a hearing. Yabona lo moya bumkhuphe njani emsebenzini? To south the spirit removed him at work. Woze ngola moya lo umongameli makabele la hlobo. That spirit was overwhelming him to be like that. Bala moya uyisakela. That spirit is defeated. Awusena ndayo bomene It ba. has no place in your life. Okay? So umsebenzi uzofumana back. You'll receive the job back. Hlale kuyesu. Remain in Jesus. Hlale kuyesu. Okulandela funa ukuthi nalantombazana Bring that girl nalamntana and that child bazofumana deliverance bobayi2. so they can both receive deliverance. Yeah, xa bekhona funa kuza nabo. Bring them when they're here. Yabo manje mina ke ndo To say umkhumbuzo ba. to Yesu remind you uyamthanda. that Jesus loves you. Akayithenganga. He did not purchase it. Kanthe kuye nanga amazwi. I said, here are the words. Awaringe kuwe. There must be Mawahambe that nentambiso ekhulu leyo. the anointing is delivered to you. Kodwa uzohlala usoyisa. So Hlala phansi kwendoda enkosi. remain- Lo mkhonzi If this brethren wayefike apha came here, minister yesomkhumbulo lo mkhonzi minister. Come. Wena ujoyine live. Yes, man of God, ndimkhumbula kahle. Wena my father. ujoyine live. joining us live, Uba ngabana lo mkhonzi if this brethren uqhuba umayisithi. is driving a bus, Aya. Ebakhonzi. brethren, If lo mkhonzi if this brethren uqhuba umayisithi. is driving my city, If uqhuba umayisithi. if it's driving my city, Minister, can Man you of remind God. us? Man of God. Lo mkhonzi ulapha ecaleni kwami right now. Khawusibuze. Umkhonzi owayefike kule ndawo. Egula man of God, ethwetshulwa, ethethe emva naphambili. Namntu wayembuza imibuzo man of God, wayephendula into endingayibuziyo. Ingqondo yakhe ingasebenzi kakuhle. Man of God, into eyandimangalisayo kuyo yonke loo nto. Kulo mkhonzi uthethe emva, athethe phambili. Into wayithethayo man of God, wabuza, unayo ni license code 14. Ndamangaliswa man of God. Wathi uzawufumana umsebenzi wokuqhuba. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yebazalwane, brethren, if lo mkhonzi if this brethren banomkhumbulayo lo mkhonzi. puts the Walilisa amazwi man of God kulo mkhonzi. Ingca yomile. Ingca yomile ngiyakuthemba. Banomkhumbulayo lo mkhonzi. who's to remembers him, Banokukhumbula ilanga lofika kwakhe lo who's mkhonzi. to remember the first day, Man of God. Ngela langa lokufika kwalo mkhonzi. Indlu yakhe wayeshile man of God. Esiva abantu abathethayo ephendulana nabantu abangabonwa mntu. My father, lo mkhonzi umecaleni kwami namhlanje esibonene uniform yakwa my city. Ha!
Man of God. Wayebaleka lo mkhonzi. Ebaleka ebona izinto ezingabonwayo. Egula ngengqondo eligeza ngamanye amazwi. NgoDisemba leyo into yangoDisemba lo Disemba ngoba namhlanje sibone mhle ephangela. Ay. Ngithi hlala kuye. No, yebakhozi. Ngiyamkhumbula lo mkhozi. Just to remember him. Baloni man of God ngiyamkhumbula lo Who mkhozi. say, man of God, I remember him. So vele uyazi wena Just kwakwenzekile. know in your life it is done as well. Vele uyazi bana kuwe yonke into obuyithetha namhlanje Everything you say yenzekile today ebomini is bakho. done in your life. Minister, ibiyephi inyanga? Man of God, inyanga binguDisemba 25 kaDisemba, la mini yeChristmas. La mini yeChristmas. Singabi inyanga elabe nje. Only 5 months. Ubala ebi. January, February, March, April, May. Siyamkala uJune. Iyayibona zinyanga ezingaphezulu. How many months is that? This kind go though. I never see the type of This kind God, oh, blessed be your holy name. Oh, this kind, this kind God, oh, this kind, I've never seen your time. Oh, this kind God, oh, blessed be your holy name. Oh, this kind God, oh, this kind of God, I've never seen your time. Oh, this kind God, oh, blessed be your holy name. Oh, this kind God, oh, this kind, I've never seen your time. Oh, this kind God, oh, blessed be your holy name. Come on, shout your sister, hallelujah. Father. Lomkhonzi, man of God. Umsebenzi ufumene ngoMarch. March. NgoMarch, man of God. Ngoba thina sisithi 5 months nje. 2 months. Into engimangalisayo ke ngoku, man of God. Urelease amazwi. Adilibani le ndawo. Man of God, kungekho themba. Even thina ezisebenza nawe besisibuza njani, man of God. Arelease umsebenzi lo muntu kwimeko njena. Lo muntu lento ndiyibuzayo kuye akaphenduli yona, uthethe mfana bambi. Waphila lo mini bazalwane. Waphila lo mini. Ndihamba noBhutzolani apha ecaleni kwam, my father. Ebelapha ngalamini yeChristmas. Man of God, ebelapha ngoLwesihlanu, ezibana ngoLwesine, ezibana namhlanje kuyiSunday, man of God. Hallelujah. Listen. Ndihamba noBhutzolani apha ecaleni kwam, my father. Ebelapha ngalamini yeChristmas. Man of God, ebelapha ngoLwesihlanu. Wayazi kanjani inkonzo? How did they know the church? Man of God, inkonzo yalapha eNJ ndandingayazi kwawuyazi I did noba not know the iphi. church. Ndaye ndathi xa ndikula meko yogula ndandinayo, When I was in that ndava situation of sickness, cousin brother wam usimbonile Mankayi
My But cousin akekho brother apha told me about the namhlanje. church. He's not here today. Uze ke andizise apha ndandihanjiswa amagqirha I was going to ndingancedakali. Salmas before As a they came result to church. elokugqibela elalinceda lade latsho lathi imeko endikuyo The last time that was helping me ayinokwazi uncedakala Said the liyohlulakala. situation I was in cannot be helped at Then all. from apho ke ngoku wazothi usimbonile kunenkonzo elapha My eBellville. cousin brother said Ndabe that the church in ndingumntu Belfast, ozogoduswa ndisiwe ekhayeni I was about because to be of taken back home to Eastern Cape ndandingaphilanga so because I umzali was wam mentally disturbed. wayesesithi ufuna nje ukondibona nje ke My ngoku. mother just said she wanted to So see me wathi ke before ngoku anything brother wam happened. ndicela ke sizameni le plan yokugqibela ke ndimse kule nkonzo My uthixo cousin phaa brother said, can we ndiyamthemba. try this last plan? Let me take him to church. Then usuka apho ke ngoku there- ndahlala phaa kubo ke ngoku for about 3 days basilungiselela I stayed with them for 3 days. le service elapha nge-25. Because I prepared Ngoko to come ndandihlala on the naye ke 23rd phaa cause December. ndandizawuza apha. I was Then about to savuka come. seza apha e-NJ. The first thing endayinotisayo ndathi first thing I ngena noticed emnyango ndaziva kwalapha there is something happening apha kum emzimbeni. As I entered the door, I felt like there was something happening in my body. Then the other thing, by the time a man of God ingena pha emnyango, By the then time soloko man of God nala entered- wish yoba hey man of God ingahle ke ithethe something kum. I had that desire that the man I of God wanted to couldn't do wait something. when Pastor Wiseman no Pastor Otto Pastor Otto senza Wiseman. i-talk pha They were doing a talk show. engahle ndibane nale man of God I so had that that desire to meet this man of ndizophila. God so that I can be healed. I think inoba ndayisela into ngange-5 litre yamanzi apho oko ndandimane ndicela amanzi I've been asking for water. ndihitisha ndingazi uba I was kwenzeka feeling ntoni healed apha so kum. much. But ke uman of God wathi undibeka isandla ke ndabe ndinephepha I had a endandiliphethe paper that I've written elalibhaliwe down. oogqirha baye babona uba ndine-high blood pressure The doctor said I had high blood nezinye pressure ke-chest pain and some other and stuff. chest pain So and all iman other of God sicknesses. yafika yathi kum The no man of God ezi zinto said, zilapha azikho ibona "These things are umoya not true that he has." wothwetyulo. Then from there yawandibeka there, isandla then after laid that hands on me wandibuza into yoba ngaba and he asked me bendisenzana question. apho bendisebenza khona undibona ndidrive. You see me driving. Where was I Ndakonfesa ke nam ndathi I'm a code 14 driver because I'm a bendiqhuba confident nyhani. driver. I was driving a truck before. And then by the time ndifika apha ndifike ngoDisemba I then came in ngoSeptember ndiye ndagxothwa emsebenzini ndiye On ndalahlekelwa September, ngumsebenzi wam we-driving. I lost my job in driving So from trucks. there ke ngoko kube ndistrugglisha umsebenzi I've apha been until ke struggling with a ngoku job since ndamkela then. uYesu apha e-NJ. Until I accepted Jesus here in NJ. Then from ukwamkela kwam uYesu apha e-NJ When the I first accepted day Jesus in ndimka NJ, apha ndabona a big difference The ebomini first I bam. left, I saw a big difference. Even nendlu ebendihlala kuyo Even the umkhukhu house wam I lived- bendingasahlali kuwo due to into yoba I was not living in my bekunezinto house ebezimane zindehlele ebusuku so Because things would ndingakwazi happen to me at night. ndine-voices endiziva ndodwa I was xa hearing kufika voices abantu alone, bafika seeing abantu bathi people. akho bantu bathethayo apha And but others ndasheka would say, ndodwa ndiva uba no kukhona They abantu can't hear it. abandithethisayo apha I'm the as a only one who result can hear people ndapha speaking with ndiyishiya ndiyolala ku-cousin brother wam. I left my house. So to go live after with my ndisuke cousin's apha brother. ndafika ndakhupha zonke izinto zam After I ndazibeka came, phandle I ndenza took out i-spring everything cleaning outside. ndafaka I cleaned- i-anointing endandiyinikwe yi-man of And God. applied the anointing all the men of God gave me. Kona nekona yendlu yam ndafaka i-anointing Each emveni and every koko corner of my house, I ndathandaza. applied the anointing. From there I think ndalala ndothuka kase kuphuma ilanga ekuseni uba I ngaba slept from ndilele. that day until morning the next day. Then ke ngokusuka from kwam apho yatsho man of God xa ndandiku-one on one When I was in yandiguide one-on-one ngezinto manizenze The man of God nemandingazenzi guided me then on yathi things ndibona I should do ndiphangela. and not do. And it's So still zakube working. kudala ke from January January, ndaqalisa ke ngoku ufolisive after ndandilinde imali I yam ye-UIF started, ndastart applying uaplya ke ngoku from- so iicompanies bezindifowunela ngapha nangapha. Companies are calling me left, right, and center. Le company ndikuyo ngoku The company that I ndiqhuba work for, ibhasi I'm driving a ndisuka bus. from bendidrayiva ii-trucks I'm from driving trucks. and then from there I think yikhampani yesibini le kulo nyaka ndiyisebenzela eyokuqala And then the second company I'm ndiyisebenzele working for this year. nge-first week of February The first week of February, I was working for another etraki company. lapha eLansdowne kuthiwa Driving ngufadel trucks. so phana ndisebenze only 2 weeks. I worked for the 2 weeks. Unfortunately agent ebesingene ngayo ke kwacaba agents kune-lack were- of communication between yona nekhampani There was no communication with the so agents who were in sisebenze the nje company. iiveki eziyi-2 Drove for then 2 from weeks. there basimisa bathi no said bazawuqale no. bacommunicate ne-agent They have yethu to ikhona first communicate into with the engadibaniyo ncam.
So salinda ke ngoku while We ndilindile waited. nda apply kwenye indawo I was ke ngoku. applying other Then places. ke while I ngoku was babuya waiting. sebesithi ke ngoku bona no They came back bazasifonela uba masibuye nini. Then They'll call us, basibhatala they're ke going to imali yala come. 2 weeks engange 6.5. They paid for that 2 weeks, 6.5. Then ke ngoku from there then ke ngoku from there ke ngoku From sa ndathi ndisalinde leyo ke While I was ngoku still waiting on that one, ndafowunelwa ke ngoku uba mandihambe ndiye kwenye indawo ekwakuthiwa kuyafakwa kuyo ndahamba ndaya was phaa xa informed ndifika another phaa place that was hiring and I ndava went imali yakhona ndaqonda uba eyi and nendlela yosebenza And ndihlala the way of eCryfontein so kuthiwa ngo-5 o'clock funeka ube usemsebenzini By so 5 which o'clock means you be ifuna working. umntu onetransport yakhe needs a person ndaenda to apha transport. ndiyikhansilisha ndisithi andizulenza ixesha I said I will not then take the xa ndisendleleni elinde iteksi While I was on the way then waiting for ndasiwebhayi a ke ngoku ndaye ndadicide uyofaka kule khampani yebhasi ndathi no man let me first go there That you ndiyofaka know, let me phaa go to this company of the then buses. ndasubmitha i-CV yam I submitted after my ndisubmithile then bathi ke ngokubona no Afterwards, they into said- eyenzekayo i-CV yam abazukwazi uyithatha because of into won't be zam able to take aziphelelanga because my xa documents kubhalwe are izinto ezazibhaliwe phaa edongeni There are then things ke that ngoku they into wanted. endandishota ngayo yeyi-clearance i-traffic clearance into What I did echazayo was into yoba ngaba traffic awunamatikiti clearance. na uwatyalayo They don't have any so tickets kufuneka that yona you uze owing bakuthathe plus ne-proof of address and a proof of then address. ke ngoku that wathi was to security no shut mandihambe ndiye kule ntombazana isereception Let maybe me go ikhona to into the lady at the ezoyenza ngaloo reception. nto then ndaya phaa xa I ndifika went yathi to her. no mandiyinike i-CV then ke And she ngoku was ezo giving up zinto the ndose CV. ndizizise xa sendifowunela And I will bring those documents when I've received the call. then ke ngoku usuka from apho ke ngoku ndasubmitha i-CV yam I yathi ke ngoku submitted my uphuma kwakho CV. apha hamba uleqe ke ngoku e-traffic department Go to yokwenza traffic le traffic department, clearance so they then do xa traffic siphinde sikubiza clearance. for i-interview uze uphethe ezi zinto. When we call you for an interview, you so can come with those ndaphuma from documents. phaa eLansdowne ndaleqa ke ngoku enantsikeni eCape Town I went to I Cape mean Town from eParu Lagos ndafika to eParu Paru. ndenza le nto ndafumaniseka And I done okay the traffic amatikiti clearance. andinawo ke ndaye buya And I nayo laa not traffic owing clearance tickets. then ke ngoku after ndafowunelwa ke ngoku kwathiwa I was ngengoku called. soze ndize for Then the i-interview next day I must come for an interview. then ke ngoku xa sendibuya from kwi-interview When ke I was ngoku coming ndenza back from the i-interview interview. then laa mntu wayendinterviewa wathi ke And ngoku the HR uzele was saying- ufowune uxelele one of inantsiki ii-references zakho Call one of your umntu references. ombhalileyo apha as a reference person uba ifowuni yakhe written mayihlale on maybe bazamfowunela Maybe they'll call the so person. ndafowunela ke ngoku i-former manager yam They call my former yakwa-unitrans uCharles uba no Mr Lowings ukhona abantu abazofowuna apha please ifowuni yakho ihlale kuwe That please let your phone so be wathi on okay it's fine all the time. ndizahlala ndiyijongile And he said, oh, inoba ndithe ka keep a ne-30 look. minutes ndifikile endlini wandifowunela ke After ngoku 30 minutes, esithi they no won't kunekhampani egqiba ufowuna ibindibuza about ngawe The company just so called me, ndibaxelele asked yonke for- into And I told them everything. then ke ngoku after ke ngoku etshilo wathi hayi After bandifowunele he said ndibachazela uba ungumntu onjani so I ke told ngoku them yonke what into kind i-100 of person percent then after ndigqibo drop icall yakhe After kabe I ndingena dropped icall his yabo ke I ngoku received a call from this company. besithi nge-following day ke ngoku On funeke the following day. ndize for i-medical test ke ngoku I need to come for a medical ndiye test. kwagqirha ndiyokwenza i-medical aid Go to the doctor. then ke ngoku nge-following day nyhani ndahamba ndayokwenza i-medical aid I after went to that medical ndabuya aid ke ngoku kwathiwa and tested, siphinde came ndilinde back. enye icall ke ngoku again I was told to wait for so which another means call ke ngoku again. icall ezawuchaza uba ke ngoku ndiqala nini ke ngoku A call that will tell me when I'm then starting. ke ngoku xa ndisuka apho ke ngoku kuloo From- medical aid When I'm later coming on from the medical aid- ndareceiva icall from another company ese-epping I received a call from another company in Epping. kwa-SA Metal I think isekhona apha efowunini I yam still have their message on the phone. imessage yabo eyayibhala into yoba ngaba ndi-invited for i-interview Then I nge-following was, day I was invited for an interview on the so following day. ndaya ke ngoku kwa-SA Metal since aba bendilindisile ndiqonda uba I went to ndifuna the SA ukuthelekisa Metal ke since they- ngoku like nendlela yosebenza See also the nemali way of working, also the ndaya money. kwa-SA Metal ndafika naphana I went ndenza there and i-interview and I done then the after interview. i-interview bandixelela ke ngoba okay ke They thina apha told- umntu sombhatala imali ekanga We pay a person and so then much. ke ngowena bekusuppose uba asikubizanga nokubiza apha We should not call asizokuthatha because bekusuppose uba sikubizanga ngoba uze kwi-interview Even for you to come because to the of interview. thina i-requirements zethu zifuna umntu one-5 years experience Our driving requirements for the itruck person 5 years experience. so ke ngoku sithe kasijonga i-CV yakho safumaniseka uba wena We found that ilayisensi yakho ine-3 years leqa yi-4 years You have 3 years so and also asibafowuneli 4 nobafowunela abantu
abantu abanjalo. We don't call But such ke people ngoku at isizathu all. soba sikufonele But the kukhona reason why I uMr called- Jack ndabe ndikhonjiswa omnye umlungu. I was shown another So white la man. mlungu uyandazi bendithanda He knows. usay trailer and delivery trailer pha. I used to deliver. So I trailers remember to the him. other day ndandine problem ye truck I had a nayo problem with truck. ndabonwa nguye And he wanceda saw ke me and he ngoku. helped me. So sancokola kanjalo. We had a Then conversation ke like ngoku that. kuye kwathi ke ngoku acaba ke ngoku uyandazi then He wabaxelela ke ngoba no le guy This although ilicense yayo incinci but Although I'm his 100% experience is sure young, with but I'm driving 100% ndiyamazi ugodi. I know that it's good driving. Then ke ngoku after that ke ngoku ndanantsika ndenzisa i-interview sasiba yi-3 We had done it. oyi-1 wafeyila then sapasa One ke ngoku failed. thina sibabini. And 12 us Then passed. ke ngoku xa sewupasa ndabaxelela ke ngoku into yoba I informed let them me be honest to you into eyenzekayo kunekhampani Let- into there's a zami company sezihamba kakuhle kuyo that my as a things are result going well, bathe processes- nge-16 kamarch The 16th of ndizawuqalisa March. usebenza. I'll be starting to So work. ke ngoku i-offer yenu ndiyayithanda and nendlela enisebenza I like your ngayo offer and how you work. ndiyayithanda so I would like into yoba I ngaba would like that. ndisebenzele leyenu ikhampani. I would like to work for your And company. then ke ngoku andifuni uba ndirejekte le yayo I offer don't want kanti to into reject that zenu offer. azizuhamba kakuhle. Yet, Isizathu soba ke ndithethe loo nto baye bandixelela into yobana They ngaba told me that- iprocess yapha ithatha 3 to 4 weeks. their process So takes xa 3 to 4 ndibala ke weeks. ngoku When next I was week count- funeka ndiyoqalisa ngapha which Next means one ke will ngoku start another andizukwazi company. uzenza zoyi-2. I won't be able to do So wathi two ke ngoku laa companies at mlungukazi wayindinterview no is fine into eza kwenzeka once. He said it's iyi-1 fine. What will happen is suyirejekta le yayo don't reject the ibambe offer. kanjeya Hold it like then that. thina sizawuzama as much as they can upusha We'll try as much as ezinto we push. zethu bekusuppose uba sizenze in 4 weeks time What we're sizenze supposed in to do 1 in 4 week weeks, time. be able to do So it in that- 1 week. So that if umzekelo ke ngoku If, for example, siyazenza zonke izinto sonqena like We do umzekelo laa nto everything. uba sithi suyithatha take le this offer offer. then kube khona enye yezinto And there's engazuhamba one of things kakuhle apha kuthi that will then not go siendaphe well singakwazi ukuthatha sibe sithe yeka phaa. And we've told So you to wathi ke take ngolaa that mntu offer. hamba uyoqalisa phaa but They thina told me anytime when xa start, sikufowunela nafuneka ufumaneke. anytime we call, you must be available. So to ke come. ngoku ndalinda after I waited. i-interview baphinde bandifowunela bathi They called mandiye me eDurban Road To go to Durban Road. eMetropolitan for ikhona indawo kuthiwa i-occupation for i-eye test. For an eye test. Ndahamba ndayojonga amehlo ke And they are going to ndapasa ke check phaa a kwa-eye test. test. My eyes Ndabuya ke ngokubuya kwam then bandisendele enye imessage zikhona zonke ezi sent me- message apha efowunini. I have all the Bathi ke ngoku the next thing ke ngoku The next esiyenza thing- uzophinda ubuye ke ngoku Come back again again. bandinika idate bathi They for ke gave me ngoku date. into ekuthiwa yi-polygraph test polygraph test. which is i-lie detector. Lie Khona into detector. zifakwayo apha bakubuza put ii-questions things so on the funeke thing, yonke ask into questions. yakho ihambe ngendlela. Everything must be straight and honest. But ke ngoku laa nto xa ungumntu oqalayo uyenza If soze it's the ungabi first nalo time uvalo you will have because been, by the minute ufake oba buxhakaxhaka ubotshwa the moment ngezanto you put eminweni everything ufakwe zanto apho and uyaqala people- ukoyika. You start to So ke ngolaa nto iyasensa i-heartbeat xa sense intliziyo the yakho heartbeat. ibetha fast when your heart if is ubuza beating fast, umbuzo wawuke waba you have your uzoqala story before. intliziyo yakho ibethe then ke You'll have a ngoku fear first laa nto now yona beat ikheptharisha fast. as uba like ulixoki. And will capture you as a liar. So isetyenziswa mostly ke ngoku kubantu like In abasebenza phaa xa kukhona people loo nto working yenzekileyo mhlawumbi kukhona i-item elahlekileyo If there's an then incident of mhlawumbi something, mna item lost, nopastor odwa siyasolwa kulaa nto sithathwa And soba was ithu suspected, siyofakwa phaa will be then put ke ngoku together kuzojonga ke ngoku oxokayo between they thina. will use it to check who's But the ke liar. mna I don't know uba kutheni beyisebenzisa emntwini ufuna umsebenzi. I didn't know why they were using a person who was So seeking a ke job. ndaye ndenza yona ke I and done then it that xa day. ndiphuma phaa When I came out, ndaziva uba like yonke into ebendiyiphendula everything ibirayithi. I answered was right. But ke ngoku kukhona But- nje uvalo ndingalazi uba belivela apho belimane libetha There was xa this ndibuza fear laa that mlungu laa mlungu When that ba person sewuke waxoka ebomini have ever lied in life, like akekho umntu ozange waxoka like in there's not a single general. person who has never told a lie before. And then the other thing apha inzima khona ke ngoku akufunekanga noba uyisapote i-answer yakho You must not support your answer either. uba mhlawumbi uthi no funeka ube nguno qha If it's ungathi no, it's no no. kwaye kwathi And kwathi not say no because of okanye this uthi and yes that. kwaye kwathi Or say mzekelo. yes because of this and that. Like for instance wonke umuntu esikolweni like ngokuwayiba mhlawumbi ipeni. Maybe at school you once stole a pen. And then mhlawumbi endlini sewukowaxoka You wathi once no lied at home. mhlawumbi into ethile uyenzile ube ungayenzanga You said kumzali udala wakho. yet you did not So do ke I just want to say ke bazalwane ndaye ndasendelwa ke ngoku imessage I was ethi sent a message unfortunately that unfortunately inantsika i-polygraph test khange ihambe it kakuhle. did not go well. So ke ngoku ndabe ndiqonda uba kodwa on the other side ndiyoqalisa ke I'm ngoku. starting on the other side, another job.
Oh, come on, khawushayele isizandla. Hallelujah. So ngokuphakathi kwama-city ngo. You are inside So my seat. ngoku ndilapha ngoku kwama-city. I'm in my Eh? seat. And then ke ngoku apho kwama-city sithe sifika When sabe we are sesinikwa i-permanent position. Like Permanent. in Ah. permanent position, what was the first? Listen. Yenye into It's another thing ukuprofesaya. to prophesy. Yenye into uphatha iprofesi ngesandla. It's another thing to carry the prophecy with your hand. Nansi iprofesi. Here's the prophecy. So when I'm to If the person to say that, name of God, men of God, bayaprofesaya phezu kwami. they are prophesying upon my life. Asipheleli apho. We don't only stop there. Iprofesi sizana We don't- ngesandla. We bring it with hands. Khangela iyolo. Here is it. Siphethe. Like Permanent. permanent poster. Ay. Kono shayela yosizandla. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Kona umfana wami ongekhoyo apha. There's one of my sons that's not here. Wayesibani wari babelapha. Nangalamini wakhuza bambela izandla enhloko. Even on that day, he was so amazed. Hallelujah. Wow, ndoda yambulela uYesu. We give thanks to Jesus. Man of God ndime apha nje phambi kwenu ndibulela amandla kabawo I thank ndibulela the power of God for imisebenzi the yakhe And his- ndibulela ne-man of God yam esetyenziswa ngubawo And I thank the man of God who was in my life. Wow. Awunokushayela yosizandla. Hallelujah. Ndithe kuwe I say to you, yenye into uprofesayo. it's one thing to prophesy. Yenye into ubamba iprofesi And ngesandla. it's another to Nansi hold the prophecy. prophecy. Here's the prophecy. Ufuna ubona iprofesi. If it is a Nansi prophecy, iprofesi. here's the prophecy. Ifezekisekile. It is for Come on, shayela yosizandla. Jesus. No. Yenze kanjani? How does it happen? Into bana athi umuntu egula When someone is sick, ingekagqitywa lokugula kwakhe. before finishing the man of his sickness, Kuthiwa nakomsebenzi. and you're told, here's the job. Yenze kanjani? How does it happen? Yenze kanjani? How does So it happen? vele uyazibona le meko ukhala ngayo The namhlanje. situation of saying about Ngokathixo sowudala udlulile kuyo. to God and us, Sowusempumelelweni. you are in prosperity. Sowusezimalini. Hallelujah. Come on. Enzela inoise. Yes. Noise for Jesus. Ay. Come on. Hallelujah. Listen. Ndithe kuwe. I say to you, Zikhona inini ezifananisi. there are days like this one Lapho singazange uxelela wena. where we have not come to Singazange uzokuthiwe uPawulos wabethwa ngumbane eDamasco. Paul was struck with lightning Zokubonisa qhaba ngo. to show that uYesu ufuna ukwenza lena Jesus wants lebomini to bakho. do this and this in your life. Wow. Umyalezo wakho ogqibela amazwi akho enkuthazo angathini words of komnye encouragement. umuntu namhlanje. What can you say to Ngakhuthaza someone onye umuntu uthini? What can advise Nanko one omnye ujoyine live maybe Joining umamele us eseJoburg, Durban, made from Eastern Cape. Eastern Cape? Ngathini konye umuntu? What is your word of man of encouragement? God into endingayikhuthaza ebantwini What I can encourage people, ukuhlala kuthixo it is to remain in and the God. other thing enye into Another thing. kumamela i-man of God yakho xa ikunikeza i-instruction or Listen to icela when God something gives instructions. because of each and everything into yayindixele yona i-man of God Everything ku-one when on God one told me on the one-on-one ndiye session. ndiyibona each and every day isenzeka I see njengolaa hlobo wayetsho Happened in my ngalo life exactly how the man of God said it. so ndizama ukuthi umntu noba A person- imeko yakhe ithini or ulahlekelelwe ithemba Does not mean how kangakanani much you've lost hope. uthixo ukhona bazalwane God is uyaphilisa here, He heals. uthixo uhlale ekhona njalo God is always said all times. ngoba nam ndilapha nje ndinalo mqondiso ndingomnye umntu wayesenikezele ebomini I'm one of the people who gave up ndasendinqamile in life, ngelife yam have given up in my life already. so now ndaye ndathi ufika kwam ke ngoku apha ndayethandazelwa i-man of After god man of God prayed for me zatshintsha coming, izinto things immediately change immediately.
So ndizama ukuthi ke kubantu more especially kubantu abatsha, especially new people. each and everything into oyizeleyo enantsikeni kubawo Everything comes akubizele to church. yona yenze ngohlobo komiyalelo yakhona. Do it out the Then way ke you started uzazibona to do it, iziqhamo ekugqibeleni. and we'll see fruits at the end. Wow, Nkosi kakhulu. Thank you very God much. bless uba wakongezelele more. May God add more upon your life. No, let me release something. Let me release something. Let me release something. Let me release something. Camera, Camera, camera. camera. Ngoku ndirelease umtshato. Now Umakoti ngowethu. Umakoti ngowethu. I'm releasing marriage. Can you sing? It's one not jealous. Umakoti ngowethu. Sithi